Yes, nguhaye ikaze wowe urimo ukurikirana Chance TV, CTV, nguhaye ikaze wowe uri Bujumbura, nguhaye ikaze wowe uri muri Kenya, aho Nairobi, nguhaye ikaze wowe uri muri Amerika, Jacques cyane ndakubona neza. Ubu dukurikirana umunsi ku munsi. Uyu munsi tugiye ku isomo rya kabiri rya guitar acoustic. Iyi gitari kabisa ngira ngo muri kuyibona. Ubushize twari twarebye ku isomo rya mbere ari ryo do n'uburyo ihindurwa. Uyu munsi tugiye kureba re n'uburyo iraza kuba ihindurwa. Reka tubanze twamamaze hanyuma turaza mu kanya dukomeza. Welcome to Onyinye Salon. Dukorera mu mujyi wa Karongi mu marembo ya gare neza. Ushaka inyogosho zigezweho nta handi wazibariza usibye muri Onyinye Salon. Duhamagare kuri nimero ikurikira 0783570048 0783570048. Onyinye Salon, twika DJ Chance producer on the beat. Let's get up out of here. Yes, twagarutse tumaze kwamamaza. Reka noneho dukomeze ku isomo ry'umunsi ari ryo re. Reka mbanze nkwibutse za mfunguzo uko ari zirindwi. Do ni umurya wa kabiri muri kaze ya mbere, umurya wa kane muri kaze ya kabiri n'umurya wa gatanu muri kaze ya gatatu. Intoki zijyaho n'ubundi nizi. Hanyuma re ni umurya wa kabiri muri ni umurya wa mbere muri kaze ya kabiri, umurya wa kabiri muri kaze ya gatatu n'umurya wa gatatu muri kaze ya kabiri. Intoki zijyaho nizi. Iyi niyo re. Hanyuma mi ni umurya wa gatatu muri kaze ya mbere, umurya wa kane muri kaze ya kabiri n'umurya wa gatanu muri kaze ya kabiri. Intoki zijyaho nizi. Hanyuma tugeze kuri fa. Fa ni ukuvuga ngo ni umurya wa mbere n'uwa kabiri muri kaze ya mbere ukabifatisha agatoki kamwe, umurya wa gatatu muri kaze ya kabiri n'umurya wa kane muri kaze ya gatatu. Iyi ni fa. Sol ni muri kaze ya gatatu turafata imirya ibiri ku ntoki ebyiri. Hanyuma dufata umurya wa gatanu muri kaze ya kabiri n'umurya wa gatandatu muri kaze ya gatatu. Iyi ni sol. Hanyuma ra ni umurya wa kabiri muri kaze ya kabiri, umurya wa gatatu muri kaze ya kabiri n'umurya wa kane muri kaze ya kabiri. Hanyuma si ni turaza muri kaze ya kane dufatemo umurya wa kabiri, twongere dufate umurya wa gatatu, twongere dufate umurya wa kane. Hanyuma uru rutoki turarushyiraho gutya. Iyi niyo si. Hanyuma tuze noneho ku isomo ry'umunsi ni re. Ni re. Hanyuma re nkuko twari tuyivuze ni umurya wa mbere muri kaze ya kabiri, umurya wa kabiri muri kaze ya gatatu n'umurya wa gatatu muri kaze ya kabiri. Ihindurwa gute sasa? Uburyo ihindurwamo ni sol. Ubwitwa itafa yayo. Hanyuma sol yayo ikaba ra. Ubwo noneho ni do. Ubwo iyi re duhise tuyihinduramo do. Fa yayo iraba sol. Sol mbibutsa ko ni umurya wa mbere n'uwa kabiri muri kaze ya gatatu ku ntoki ebyiri. Hanyuma umurya wa gatanu muri kaze ya kabiri n'umurya wa gatandatu muri kaze ya gatatu. Hanyuma haze ra. Ra ni muri kaze ya kabiri dufatamo imirya itatu. Harimo umurya wa kabiri, umurya wa gatatu n'umurya wa kane. Yes. Noneho tugiye guhindura. Do, fa,
sol, do. Umva di zirikana yuko isi yacu yameze amenyo. Do, fa, sol. Ni ukuvuga ngo nababwiye ko uburyo turimo twigamo gitari tugomba kujya tubihuza na piano kugira ngo nitugera kuri piano bizaborohere, nk'uko kuri piano dukompanya do, fa, sol, do, fa, sol. Na hano ubwo game tubyite game cyangwa se urufunguzo, hanyuma hano ubwo iyi re tugiye guhita tuyigira do, fa ibiyi, solo, hanyuma sol yayo ibera. Aha. Yes, reka mbashimire mwebwe mwari murimo mukurikirana isomo ry'umunsi kuri Chance TV Rwanda, nkwibutsa gukora subscribe, ugakora share, like, comments n'ibindi bitandukanye. Isomo ry'umunsi ubwo ni irya gatatu kuko iryo twize uno munsi ni irya kabiri, tuzarikomeza ubutaha. Kambashimire mwebwe mwakomeje kubana natwe, reka tuzongera ubutaha. Mwakoze cyane. Bo